մայրիկ, բարի եկար Վանայ Ձայն, միասին կարդանք, երգենք ու ձեռայիններ պատրաստենք։ Սորվինք հայրենիքի մասին, նոր երգեր երգենք միասին։ Ծանօթանանք կենդանիներուն, բոյսերուն, ծաղիկներուն։ Կը հանդիպինք ամէն կիրակի։ Ունկնդրելու չմոռնաք 94.7։ Մեծ հայրիկ, ուշացանք։ Ուրեմն սկսինք։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը, բարի երեկո, սիրելի մեր փոքրիկ ընկերները, ինչպէ՞ս էք, յուսամ լաւ էք, հանգիստ էք ամէնքդ, եւ վստահ եմ, որ բոլորդ մեզի կը սպասէք, եւ ես շատ, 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 շատ կարօտցած եմ ձեր բոլորին, մանաւանդ Լուսիկին։ Հիմա պիտի ըսէք, թէ Լուսիկը ո՞ւր է այսօր։ Լուսիկը հիմա կու գայ, անհոգ եղէք, մի մտածէք, ուրեմն ինձ հիմա լուր ձգեց, որ 10 վայրկեանին հոս ներկայ կը գտնուի։ Քիչ մը խճողումի մատնուած է, վնաս չունի, ներելի է։ Հիմա, երբ որ գայ, ամէնքդ կը սկսիք ծափարել։ Ձեր տան մէջ, ուր որ կը գտնուիք, անմիջապէս կը ծափէք եւ կ'ըսէք. «Բարի եկար, Լուսիկ, բարի եկար, Լուսիկ»։ Մենք արդէն կը լսենք, վնաս չունի։ Հիմա վստահ եմ, որ դուք անհամբեր կը սպասէք այս ժամը, ինչպէս նաեւ կան այնպիսի մարդիկ, որոնք տարբեր տարիքներու մէջ են։ Գիտէք, աւելի տարեցներ ալ կան, բաւական, որ կը սպասեն մեզի, մեր յայտագիրը լսելու համար։ Հետեւաբար, մենք այսօրուան մեր յայտագիրը կ'ընդգրկէ մի քանի նիւթեր, որուն մէջը պիտի անդրադառնանք այս շաբթուայ կատարուելիք ամենակարեւոր ոգեկոչումին մասին։ Ներողութիւն, մեծ հայրիկները կը հազան, չէ՞, ի՞նչ կ'ընեն թոռնիկները, գաւաթ մը ջուր կը բերեն, ապրիք։ Ուրեմն քիչ ետք պիտի անդրադառնանք ապրիլ 24-ի Հայոց Ցեղասպանութեան մասին, որպէսզի մենք առաւել եւս տեղեկութիւններ ունենանք քիչ մը, եւ անշուշտ ատոր կապակցութեամբ այսօրուայ մեր պատմութիւնը նիւթն է։ Այսօրուայ մեր պատմութիւնը տարօրինակ նիւթ մըն է, այնպէս որ ուշադրութեամբ պիտի հետեւիք եւ վստահ, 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 եթէ լաւ ուշադրութիւն ընէք, ես ձեզի եթէ հարցումներ հարցնեմ, որու մէջէն դուք պիտի գիտնաք հարցումին պատասխանը եւ նուէր պիտի ստանաք։ Եթէ կ'ուզէք, ան որ կը փափաքի մեր յայտագրին, Վանայ Ձայն, ներկայ գտնուի այստեղ մեր յայտագրին ընթացքին ինքը հիւր ըլլայ, պէտք է հետեւի պատմութեան նիւթին եւ հարցումներուն պատասխանէ ճիշդ պատասխանը եւ անմիջապէս կը դառնայ մեր հիւրը։ Համաձա՞յն էք։ Շատ լաւ, փոքրիկ ընկերներ, մինչեւ նորութիւնները սկսին, քիչ ետք մենք պիտի ունկնդրենք երգ մը, լսելու համար, տեսնենք թէ որ երգն է այդ մէկը, գիտնաք, ինծի լուր տուէք։ Համաձայն, սկսինք։ Բարի եկար Լուսիկին աշխարհը, հեքիաթային Լուսիկին աշխարհը, Լուսիկին հետ խաղանք, պարենք, երգենք, ցատկենք։ Ծանօթանանք կենդանիներուն, բոյսերուն ու նուագարաններուն, սորվինք երգել ու մարզանք ընել, Լուսիկին աշխարհէն ներս մենք ուրախ ենք։ Բարի եկաք Լուսիկին աշխարհը, հեքիաթային Լուսիկին։ Բարեւ, ընկերներ։ Մեծ հայրիկ, հարցում ունիմ, դու մեծիկներուն ըսիր, որ ծափեն, որովհետեւ ծափել, ծափել։ Լսեր է, Լուսին ալ լսեր է, տեսա՞ր, ես ըսած եմ, այո։ Ըսի, անմիջապէս երբ որ Լուսին կայ, ծափարեցէք ըսի, որպեսզի լսենք, մենք ալ իմանանք, եւ այնպէս պատահեցաւ։ Ուրեմն, մեծ հայրիկ, գիտես, այսօր երկու պատճառով, ինչպես որ դու ըսիր քիչ առաջ, ես, կներես, մեծ հայրիկ, ես պէտք էր Տակաւին զբաղված է Լուսիկը, շատ զբաղումներ ունի, այո։ Mermaid հագած եմ այսօր, առաւել մանիշակագոյն գոյնը։ Այո։ Մանիշակագոյնը լաւ որ այսպէս հագեր ես, աղջիկս, ապա թէ ոչ քեզ տուն պիտի ղրկեմ, որ վրադ փոխես։ Այս գոյնը կը խորհրդանշէ, քիչ ետք պիտի պատմենք թէ ինչ է, շատ լաւ ըրեր ես այսպէս, եւ համապատասխան է մեր այսօրվա պատմութեան եւ մեր նիւթին հետ։ Գիտեք, ընկերներ, քիչ առաջ մեծ հայրիկիս ըսի, որ գիտես, մեծ հայրիկ, որովհետեւ այս շաբաթ, ըսենք, ապրիլ 24 է, ըսի երանի այս հագուստներով չի գայի, որովհետեւ տարեդարձ ունէի եւ պէտք էր փոխուէի, բայց մեծ հայրիկը ըսաւ, ոչ, եթէ այսպէս չգայիր, քեզի տուն կը ղրկէի։ Այո։ Քիչ ետք պիտի պատմէ ինչու համար։ Այո, քիչ ետք պիտի պատմեմ եւ պիտի իմանաք։ Այսօր պատմություն կայ ուրեմն։ Պատմություն կայ եւ շատ բաներ կայ, եւ նույնիսկ այս քիչ առաջ հայտարարեցի մեր փոքրիկ ընկերներուն, պատմություն լաւ մտիկ ընեն, եթէ մէջէն հարցում պիտի ասենք մենք, ան որ ճիշդ պատասխանէ, շիրակ պատասխանէ, մեր Վանայ Ձայնի, մեր յայտագրի հիւրը պիտի ըլլայ։ Այո, գալ կիրակի։ Նուէրները չեմ կեր, այլ ես ուրիշ բան ատիկա։ Ուրեմն, բայց բախտավորը ամենալաւ նուէրը, մեր հիւրը կ'ըլլայ։ Մեր հիւրը կ'ըլլայ եւ կու գայ, ինչ տարիքի որ ըլլայ, ատի հարց չէ, եւ նաեւ անշուշտ քիչ առաջ հայտարարեցի, որ Լուսիկ աղջիկս, գիտես որ մեզի ինչպիսի մարդիկ ալ մտիկ կ'ընեն եւ կը լսեն մեր յայտագիրները, ոչ միայն փոքրիկները, ամէն տարիքի մարդիկ մեզի կը լսեն, մեզի մտիկ կ'ընեն եւ մանաւանդ ով։ Ահագին, ահագին կայ, լեցուն։ Մանաւանդ մեր գահալի, մեր գահալի տարեցները, մեր, այո, ամէնը մտիկ կ'ընեն։ Եւ բոլորն այստեղէն բարեւենք, ողջունենք, այո։ Ուրեմն, վաղ արդէն իրենք իրենց անդրադարձությունները կ'ընեն, որովհետեւ շատ հետաքրքրական է, մանաւանդ հիմա անունը պիտի չեմ, օր մը պիտի հիւրընկալեմ զինքը, հոս։ Պէտք է, չէ՞, մեծ հայրիկ։ Այո, երբ որ տարեցներու օրը ունենք մենք, միջազգային, ուրեմն կը բերենք, եւ ամէն անգամ որ զիս կը տեսնէ, ինձի բացատրություն կու տայ, թէ ասինչ բանը սխալ ըսիք հայերէնով, նշում, այո, շատ ուրախ եմ, ատոր համար շնորհակալ եմ, ատոր համար պիտի բերեմ զինքը, հիւրընկալենք եւ խօսենք իր հետ, նաեւ տեսնենք, թէ իր փորձառությունները իր մանկութեան ատեն ինչ պատահած է, ինչ եղած է, հիմա ինչ կ'ընէ, ինչու կ'ետեւի։ Գիտնանք իրենք առաջ ինչ կը խաղային, երբ իրենք փոքր էին։ Վստահ, վստահ, շատ բաներ ունի, շատ հետաքրքրական է, պատմությունները լաւ են, բայց ես կը հիանամ, կը հիանամ իրապէս, երբ երթամ հայերէնի մասին, շատ տեղեկություններ ինձի հագարձնէ եւ կ'ըսէ, ասինչ բանը ինչ է, ասինչ բանը ինչպէս է, այո, կը հարցնէ, շատ հարցումներ ունի, ատոր համար երբեմն քովէն ես կը վրիպիմ կամաց մը, կը փախչիմ, որպէս շատ հարցում չասէ, չէ, չէ, կատակ կ'ընեմ, վաղ արդէն քովդ եմ կու գամ։ Շատ լաւ, ուրեմն աղջիկս, դուն ինչ ունիս այսօր մեզ պատմելիք, բան ունիս, կենդանիներու մասին բան ունիս։ Մեծ հայրիկ, ես այսօր, որովհետեւ, ասենք, այս ուրբաթ օր ապրիլ 24 է, այո, անհամբեր կը սպասեմ եւ կ'ուզեմ մեր փոքրիկներուն, վստահ էի, որ այսօրուան պատմությունը այդ նիւթը պիտի ըլլայ, ես այդ նիւթին շուրջ պիտի խօսիմ։ Եւ քիչ մը պիտի խօսինք Հայաստանի մասին, ինչու չէ։ Հայաստան, հոս, մեր հայրենիքի մասին, մեր լեզուի մասին, ինչու պէտք է հայերէն սորվինք, ինչու պէտք չէ թրքական արտադրությունները մենք ուտենք, նույնիսկ եթէ համով է տուրմը, պէտք չէ քաջալերենք, այո։ Քաջալերենք, եւ այդպիսի նիւթեր պիտի ըլլան այսօր։ Արդէն տուրմը ակռաները կը փտտեցնէ, չէ՞։ Արդէն, չէ՞։ Իսկ մանաւանդ թրքական ինչ կ'ընէ, հոգին կը փտտեցնէ։ Ճիշդ։ Ատոր համար քիչ ետք կը խօսինք, այո, քիչ մը այսօր մանկական այդ բանը պիտի փոխուի քիչ մը, չէ՞։ Ոչ, մեծ հայրիկ, բայց նաեւ իրականություն է, պատմություն է, չէ՞։ Այո, չէ, ինքը իրական պատմություն է, որ պզտիկ աղջկան մասին է, որ պատահած է, իսկ արդէն դպրոցներու մէջ սկսած ենք մենք այս։ Եւ մեծ հայրիկ, եթէ պատմությունը լաւ մտիկ ընեն եւ շահին, նուէր պիտի շահին, նուէրը պիտի շահին, առաւել, այո, եւ առաւել հոս պիտի ըլլան, ներկայ պիտի գտնուին։ Ուրեմն այսօրուան ով որ շահի, գալ կիրակի մեր հիւրը կ'ըլլայ, առաւել Trioland Playground ֆանարէն տոմս մը կը շահի, որպեսզի տակաւին ինչ կ'ուզէք, աս ինչ լաւ, աս ինչ լաւ առիթ, ինչ լաւ առիթ, մեծ հայրիկ։ Ապրիս աղջիկս։ Ուրեմն, ընկերներ, բոլորդ գիտէք, որ ուրբաթ օրը դպրոց չկայ։ Ինչու՞ բայց չկայ։ Ապրիլ 24, ուրեմն, հայոց ցեղասպանութեան, նաեւ հոս հարցում եւս կայ, պիտի ըսենք, հիմա կ'ըսեմ, քիչ ետք պիտի հարցնենք, մեկ անգամ պիտի ըսեմ։ Ուրեմն հայոց ցեղասպանությունը, որ երբ պատահեցաւ, 1915 թուականին, չէ՞, այսօր մենք 2026 թուականին, քանի՞ ամեակ։ 111 տարի անցած է։ 111, ուրեմն անցած է 111 տարի։ Ուրեմն, Այս թիւը ձեր միտքը պահեցէք, իսկ նաեւ պիտի ըսենք, որ այս տարի ինչ տարի, այսինքն այս տարի 111 ամեակին առիթով ինչ կարգախօս որոշուած է, որ ամէն տեղ դպրոցները, ամէն շրջապատը, շրջանակը հայութեան մէջ այդ կարգախօսն է, որ պիտի հնչէ, եւ պիտի ըսենք քիչ ետք, պիտի յայտարարենք, եւ անկէ ետքը պիտի հարցնենք մեր ընկերներուն, որ ինչ է կարգախօսը այս տարուան։ Ընկերներ, գիտէք, մեծ հայրիկս շատ բաներ գիտէ։ Իսկապէս շատ հաճելի է մեծ հայրիկի պատմութիւնները լսելը, որովհետեւ շատ-շատ բաներ գիտէ, եւ մենք մեծ հայրիկէն կը սորվինք, չէ՞։ Ապէս, աղջիկս, այսպէս կ'ուզեմ, բոլորդ լսեցէք ձեր մեծերուն, մտիկ ըրէք, որպէսզի լաւ տեղեկութիւններ ունենաք եւ առողջ տեղեկութիւններ ունենաք, ճիշդ տեղեկութիւններ ունենաք, որ որեւէ մէկ ատեն, երբ որ տեսնէք օտար բարեկամներ, ծանօթներ, շատ շրջանակներ պիտի ունենաք անշուշտ, հոն եթէ խօսին հայերու մասին, դուք տեղեակ ըլլաք, թէ ինչ պիտի ըսէք։ Վստահ իրենք։ Բայց եթէ ըսես, որ أنا ما بعرف, ի՞նչ կ'ըլլայ, չէ՞։ Չէ, մեր վրայ կը խնդան, չէ՞, մենք հայ ենք։ Պէտք է գիտնանք, այո։ Ատոր համար քիչ ետքը շատ բաներ կայ այստեղը, պիտի անդրադառնանք, պիտի ուրախանանք, պիտի տեսնենք, բայց յանձնարարութիւններ ունինք նաեւ, աղջիկս։ Ուրեմն այդ յանձնարարութիւններու մասին պիտի խօսիմ, նախ երգ մը լսենք, ապա անցնինք։ Ուրեմն Հայաստանի մասին երգ մը, այսպէս, այս Այո, արդէն այդ մեզի պիտի տեղադրէ այսօրուայ մեր ձայնահաղորդավարը, ունինք ազգային երգեր, որեւէ մէկ երգ, որ ըսած էինք արդէն, կրնանք ունկնդրել առաջին երգը, ապա կանցնինք մեր այսօրուայ ոչ պատմութեան, մի քանի տեղեկութիւններ, ապա պատմութիւն։ Անհամբեր եմ։ Այո, պէտք է այդպէս եփենք, պատրաստենք, ըստ այնմ։ Լսենք։ Լսենք։ Արդեօք ովքեր են, ինչ կտրիճներ են։ Ահաւասիկ մենք նաեւ ունինք ահագին կտրիճներ, որ անլուր, հերոսներ, այո, այնպէս պիտի գիտնանք քիչ ետք նաեւ պիտի ծանօթանանք հերոսի մը, հերոսի մը պիտի ծանօթանանք, որ քեզի համար ալ անակնկալ պիտի ըլլայ, Լուսիկ աղջիկս։ Այս պատմութեան մէջ հերոսուհի մըն է։ Հերոսուհի է։ Հերոսուհի մըն է։ Օ, աղջիկներն ալ չեն, չէ՞։ Բայց հիմա պիտի հասկնաք, թէ հերոս ըսելով ինչ կը հասկնանք։ Պէտք է լաւ գիտնանք։ Այսինքն, հիմա կայ մարտիկ կ'ըլլայ, կռուող, զինուոր եւ այլն։ Բայց մնացեալ ի՞նչ կ'ընեն։ Կը նստին, կը դիտեն, թէ զինուորները ինչ կ'ընեն, կը կռուին։ Ուրեմն ամէն մէկ հայ ընելիք ունի։ Ամէն մէկ փոքրիկ ընկերները, մեր ընկերներուն կ'ըսենք հիմա, ընելիք ունին։ Ինչպէս որ հիմա պատմութեան մէջ այդ պզտիկ աղջիկը ինչ ըրաւ եւ ինչ բան փոխեց։ քիչ ետք պատմութեան ընթացքին կը տեսնենք։ Հիմա ես կ'ուզեմ անդրադառնալ, Լուսիկ աղջիկս, քանի քիչ առաջ ըսիր, որ ուրբաթ օրը ապրիլ 24-ն է, նշումն է եւ 23-ին ալ արդէն մայրավանք կ'երթան դպրոցները, այո, բաւական ծրագիրներ, յայտագիրներ ունինք։ Ուրեմն բոլոր դպրոցներուն մէջ այդ աշխատանքները արդէն սկսած է, որպէսզի վերյիշեցնեն եւ յիշեն միշտ, ինչ ըսած ենք ժամանակին, անմոռուկը, ահաւասիկ հիմա քիչ կ'ըսեմ։ Ուրեմն հոս կարեւոր անդրադարձութիւն ես ունիմ ընելիք մեր ընկերներուն եւ ծնողներուն, որպէսզի տէր դառնան, ինչ պիտի ըսեն։ Ապրիլ 24-ի օրը, որովհետեւ դպրոց չկայ, այսինքն արձակուրդ կը հաշուենք, բայց արձակուրդի գաղափար չէ։ Գաղափարը այն է, որ յարգանքի օր է, յարգանքի տուրքն է, որ մենք պիտի վճարենք այդ օրը։ Ինչպէ՞ս կարող ենք ընել։ Նախ պիտի հետեւինք մեր դպրոցներու, դպրոցական ծրագիրներուն, ապա պիտի նայենք մեր ազգային ծրագիրները, թէ ինչ կը պահանջեն մեզմէ։ Այո, ինչպէս որ նախատօնակ, նախատօնակ չենք ըսեր, նախօրեակին, ապրիլ 24-ին, Անթլիասի մայրավանքի մէջ երեկոյեան հսկումը կայ, այս կայ, ան կայ, շատ ծրագիրներ կան։ Ուրեմն պէտք է գոնէ հետեւինք, մեր ծնողները առնեն իրենց զաւակները, տեսնեն, սորվեցնեն, բացատրեն, թէ ինչու համար ապրիլ 24-ը կ'ընենք, ինչու համար կը յիշենք, ինչու համար այդ օրը կ'երթանք մայրավանք կամ կ'երթանք որեւէ մէկ եկեղեցի աղօթելու, որու համար։ 1.5 միլիոն սրբադասուած նահատակներ, նահատակներ, ասոնք 1.5 միլիոն, որ ցեղասպանութեան ենթարկուեցան։ Ցեղասպանութիւնը ի՞նչ ըսել է։ Ցեղասպանութիւնը ըսել ամբողջ ցեղով լման ինչ ըրին, փորձեցին մեզի բնաջնջել։ Ո՞վ էր այդ թշնամին։ Պէտք է լաւ ճանչնաք։ Ընկերներ, ձեզի առիթ տամ։ Ո՞վ էր, դուք մամային ըսէք, ո՞վ էր, ո՞վ էին այդ։ Վստահ մեր ընկերները շատ լաւ գիտեն, չէ՞։ Ուրեմն թուրքերը, որ ջարդեցին մեր հայ բոլոր մտաւորականները, տատիկները, պապիկները, երեխաներ, պզտիկներ, մանուկներ, տիկիններ, օրիորդներ եւ այլն, ասոնք անխնայ, ես հիմա չեմ ուզեր մեր փոքրիկներուն շատ այսպէս վախցնել, բայց նաեւ պէտք է գիտնանք, պէտք է գիտնանք մեր պատմութիւնը, պէտք չէ խուսափինք, որովհետեւ, Լուսիկ աղջիկս, թշնամին այսօր, հիմա մեր օրերուն, կը փորձէ խեղաթիւրել, ծածկել մեր պատմութիւնը։ Բարի դիմակով մը, չէ՞, բարի դիմակ հագած։ Կ'ուզէ ծածկել մեր պատմութիւնը, կ'ուզէ բնաջնջել լրիվ, այսինքն իր ցեղասպանութիւնը, հակառակ անոր որ չընդունիր, բայց նաեւ լսուած պատմութիւններու վրայ կ'ուզէ ծածկել, հող թափել, որպէսզի այդ ալ թաղել այդպէս հողի տակ, որ Մեծ հայրիկ, գիտես, քեզի պատմութիւն մը կ'ուզեմ պատմել։ Ես հոս, ես ինծի շատ հպարտ զգացի։ Նոյն ատեն կրնամ ըսել, որ իսկապէս չեմ գիտեր ինչու չվախցայ։ Բայց պատմութիւնը պատմեմ։ Ըսէ նաեւ, աղջիկս։ Կը հետաքրքրէ ձեզի։ Ուրեմն համալսարան գացած էի Իտալիոյ մէջ, իտալերէն կը սորվէի, համալսարան գացած էի։ Այնտեղ դասարանս թուրքեր կային։ Եւ իտալերէնի ուսուցիչը ըսաւ, ամէն մէկս, որովհետեւ երկիրէ մը եկած ենք, իտալերէն սորվելու վկայական պիտի ստանանք։ Ամէն մէկը վկայական ստանալու համար իր երկրի մասին, շրջանի մը մասին կամ երկրի մասին բան մը պիտի ներկայացնէ, իտալերէնով պիտի խօսի անշուշտ, բայց իր երկրի մասին պիտի ըլլայ նիւթը։ Ուրեմն ես, որովհետեւ Լիբանանէն եկած, այսինքն կը սեպուիմ, հարցուցին Լիբանանէն, ուրեմն ես ըսինք քնեֆէն պիտի ներկայացնեմ, լիբանանեան քնեֆէն։ Մէյ մըն ալ թուրք մը ելաւ, պիտի ներկայացնէ Մարաշ, իրենց այդ շրջանը։ Սկսաւ խօսիլ, խօսիլ, խօսիլ։ Ես իտալերէնով ելայ պարոնին ըսի, գիտես, ես հայ եմ եւ այս հողը մերն էր, իրենք գրաւած էին, այդպիսով ինքը կը պատմէ մեր տատիկներուն հողին մասին։ Այսպէս թուրքը ինծի նայեցաւ, ժպտաց, բան մը չըսաւ։ Գիտեն պատմութիւնը։ Քովս ընկերուհիս նստած էր, ըսաւ, ինչու այդպէս ըսիր, հիմա թերեւս քեզի, այսինքն իրենք շատ էին, իրենք շատ էին, ես Լիբանանէն առանձին էի։ Եւ ընկերուհիս։ Ուրեմն ըսաւ, ինչու այդպէս ըսիր, թերեւս հիմա քեզի այսպէս գէշ, այսինքն կ'ըլլան, որովհետեւ միասին ենք, չէ՞, ստիպուած միասին ենք դասարանին մէջ։ Այսպէս ժպտաց, շարունակեց, ես ալ միայն ուզեցի այսպէս ըսել, թող ժողովուրդը գիտնայ, որ արիւնը տիրած, չէ՞, հայկական արիւնը տիրած։ Նկարները դրած է, նկարները կը ցուցադրէ, ես ալ անպայման ուզեցի ըսել, այդպիսով։ Ուսուցիչը կարծես գիտէր նիւթը։ Ինծի ըսաւ, գիտեմ, բայց վնաս չունի, այսինքն, շարունակենք։ Վերջացաւ, այդ չէ, ես շատ հպարտ զգացի այդ վայրկեանին։ Գիտես ինչու, մեծ հայրիկ, որովհետեւ վերջանալէն ետք այդ թուրքը եկաւ, ըսաւ, այո, ես խոստովանիմ, որ այդ ձեր հողերն էին, բայց մենք բան մը չենք կրնար ընել, որովհետեւ կառավարութիւնը չուզեր ըսել, բայց մենք, ճիշդ ես։ Եւ ինչ ուրախացայ, որ գոնէ մէկ թուրքի մը ձեռքէ, բերնէն այդ խօսքը լսեցի։ Կ'ուզէի նկարել իրեն, բայց Տեսար, ուրեմն նայես, Լուսիկ աղջիկ, ահաւասիկ աշխատանք մըն է ասիկա, չէ՞։ Ուրեմն ձեւ մըն է, որ մենք պիտի ճանչցնենք, պէտք չէ որ այսպէս ծածկուած մնանք, պէտք չէ ըսենք որ ապրիլ 24 է, տունը նստիմ, թելեւիզիոն դիտեմ կամ չեմ դիտեր ինչ, աս կամ զբաղում երթանք, չեմ գիտեր, ծով երթանք, գիւղ երթանք եւ այլն, չէ։ Պէտք է գիտնանք մենք ինչ է մեր ուզածը, ինչ է մեր պահանջները։ Դուն, որովհետեւ հայկական արիւնը երակներու մէջ եռաց եւ այդտեղը պոռթկացիր։ Իսկապէս, մեծ հայրիկ, չվախցայ, այսինքն դասարանի մէջ իրենք ութը հոգի էին։ Ես եւ ընկերուհիս, որ հայ չէ արդէն, լիբանանցի է, որուն հոգը պիտի չըլլար, ես առանձին հայ էի։ Ինք աւելի մտահոգուեցաւ, քան թէ դուն։ Իսկապէս, չեմ գիտեր ինչպէս ուժս հաւաքեցի եւ ուզեցի ըսել։ Աս է, աղջիկս, մենք ինչո՞ւ համար քեզ հոս բերած ենք բանացեն, ահաւասիկ, ապա թէ ոչ։ Այո։ Եւ ընկերներ, պէտք չէ վախնանք, չէ՞։ Ինչո՞ւ պիտի վախնանք, եթէ իրականութիւնը կը խօսինք։ Նախ ճշմարտութիւնն է, պատմութիւնը պէտք չէ որ ծածկուի։ Իրենք կը փորձեն մինչեւ այսօր ծածկեն, գոցեն, փակեն։ Բայց ես մեծ հայրիկը, որ ինքը խոստովանեցաւ, շատ ուրախ, չեմ գիտեր, ինչու այսպես ուրախութիւն մը զգացի։ Կ'ուզէի իրեն նկարել։ Աշխատանք շատ լաւ էր, երանի շնորհաւորէր զինքը, շնորհաւորէր եւ ըսէր։ Այո, շնորհակալ եմ, որ խոստովանեցաւ։ Անշուշտ, անշուշտ, որովհետեւ մենք մեր պահանջները ունենք, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, մենք թշնամութիւնը որ կ'ըսենք, ոչ թէ մենք մարդասպան ենք, մեր իրաւունքները կը պահանջենք։ Եթէ տան մեր իրաւունքները, մեր հողերը տան մեր արդար իրաւունքները, եւ որ առնենք, մենք ատկից անդին գիտենք թէ ինչպէս պիտի աշխատենք։ Ընկերներ, շատ դիւրին ձեւով ըսեմ, եթէ օրինակ դուք խաղալիք մը ունիք, որ շատ կը սիրէք, օրինակ ինքնաշարժ մը, եւ ես գամ ձեզի ըսեմ, որ այս ինքնաշարժը այլեւս քեզինդ չէ, քուկդ չէ, կամ ձեռքէդ խլէ, ես պիտի առնեմ եւ ձեռքէդ առնեմ։ Վստահ պիտի նեղուիք, չէ՞, պիտի ուզէք ետ ձեր խաղալիքը, այսինքն, վերատիրանաք։ Կ'ուզէք ետ ունենալ, որովհետեւ ձերն էր։ Ի՞նչ կ'ընես վերատիրանալու համար, նախ կը պոռաս, կը պոռթկաս, կը պոռթկաս, կը ճչաս, կը պահանջես, քիչ մըն ալ կու լաս, հա, բայց վերջաւորութեան լուծումը պիտի գտնուի, այո, չէ՞։ Ատոր համար, փոքրիկ ընկերներ, ուրբաթ օրը արձակուրդի օր է, բայց ոչ արձակուրդի գաղափարը, այլ 1.5 միլիոն մեր նահատակներու յիշատակի օրն է։ Այդ օրը մենք կարող ենք աղօթքով մասնակցիլ, մոմ մը վառել, խունկ մը վառել, երթալ մասնակցիլ բոլոր այդ ելոյթներուն, ինչ որ պիտի տեղեկանանք քիչ ետք կամ այս շաբթուան ընթացքին։ Կարեւորը գիտնաք, եթէ ձեր տեղացի դրացիները, բարեկամները, որոնք դպրոց պիտի երթան այդ օրը, ըսեն որ դուք ինչու դպրոց չունիք այսօր, ինչպէս որ Լուսիկը բացատրեց, ըսէք որ մեր հողերը գրաւած են, մենք կը պահանջենք որ մեր հողերը, այսօր ատոր համար մենք գացինք պահանջելու։ Հետեւաբար, քանի որ այդպէս ըսինք, մեր այս տարուայ կարգախօսը, որ եղած է, ի՞նչ է։ Ի՞նչ է, մեծ հայրիկ։ Պահանջատէր մինչեւ արդար հատուցում։ Այս, ասենք, կարգախօսի տակ է մեր այս տարուայ 111-րդ յոբելեանը, որ պիտի ըլլայ, եւ բոլոր նշումները, որ պիտի կատարեն, այդ, ասենք, կարգախօսի տակ պիտի քալենք։ Ուրեմն, մենք պահանջատէր ենք, պիտի չի մոռնանք։ Հիմա քիչ առաջ մենք ըսինք Լուսիկին հագուած այս հագուստը յարմար էր կամ յարմար չէր, ես ըսի յարմար է, որովհետեւ գոյնը, ըսի, անմոռուկի Գիտէք, ընկերներ, երբ եկայ, որովհետեւ տարեդարձ ունէի եւ mermaid էր, եւ ուրիշ հագուստներ չունէի, ուշացած էի, պէտք է այստեղ։ Պէտք է Մեծ հայրիկը ըսի, շատ ամօթ է, որ այսպէս պիտի գամ, բայց հետո մեծ հայրիկը ինձի գաղափար մը տուաւ եւ ըսաւ, որ գիտես, շատ լաւ հագած ես այսօր, առանց գիտնալու, մանիշակագոյն հագած եմ։ Մանիշակագոյնը, այո, այդ տարին, որ 100-ամեակն էր Հայոց ցեղասպանութեան, այդ անմոռուկի այդ ծաղիկն էր, չէ՞, գոյները, կեանքը, այդ օրուան մասին բաւական տեղեկութիւն կար, որ պէտք է մեր ընկերները նաեւ օր մը անդրադառնան ասոր ծաղիկին, պէտք է բերեմ այդ ծաղիկին, ես Հայաստանէն բերած եմ։ Իսկապէս։ Իրական, այո, շատ հետաքրքրական է, շատ, շատ, չափազանց հետաքրքրական է։ Մեծ հայրիկ, անհամբեր եմ լսելու։ Պատմութիւնը։ Այո, եւ հերոսի մասին այսօր։ Շատ լաւ։ Ուղղակի սկսենք, թէ ոչ երգ մըն ալ լսենք։ Սկսենք։ Սկսենք, շատ լաւ, ընկերներ, ուրեմն պատրաստ ըլլանք եւ մտիկ ըրէք, տեսէք թէ Ուրեմն, ընկերներ, մտիկ ըրէք, ճիշդ է, մեր այսօրուան նիւթը կրնայ ըլլալ քիչ մը, քիչ մը, քիչ մը այսպէս, Չէ, պէտք է, կարեւոր է։ Խնդալիք չըլլայ։ Չէ, խնդալիք չէ, բայց իրականութիւն է։ Եթէ լաւ լսէք եւ պատասխանը գիտնաք, playground պիտի երթաք եւ այն ատեն պիտի խնդաք, ուրախանաք։ Եւ իրենք կարծիքնին պէտք է տան, որ ճիշդ էր կամ ոչ։ Վստահ եմ, վստահ եմ, շատ լաւ մտիկ պիտի ընեն։ Ուրեմն, կար ու չկար, ժամանակին փոքրիկ աղջիկ մը կար, անունն էր Վանա։ Համաձայն եք, ինչ հիմա։ Ան կ'ապրէր Պուրճ Համուտի Մարաշ թաղի մէջ։ Գիտէք ամէնքը, չէ՞։ Այո, ճիշդ, ահաւասիկ։ Նկարագրով կտրիճ, խիզախ, ազգամոլ աղջիկ մըն էր։ Իր կեանքը այնպէս մը դասաւորած էր, որ բան մը անիմաստ ու պարապ ժամ չէր տրամադրեր։ Յաճախ իր ունեցած հայրենասիրութեան ոգին կը պոռթկար որեւէ նուաստացուցիչ խօսքի մը կամ հակառակ կարծիքի մը նկատմամբ հայերու հանդէպ։ Տեսնենք, ինչպէս որ դուն համալսարան պատահեցաւ։ Վանան բնականաբար կը յաճախէր շրջանի հայկական վարժարան եւ վառ զգացումներով հպարտ էր հայ ըլլալուն համար։ Դպրոցին մէջ միշտ առաջինն էր։ Այդ ալ պիտի ըսեմ, դպրոցը որքան ազդեցութիւն ունի, մեծ դեր ունի, անշուշտ, հայկական դպրոցը։ Ուրեմն դպրոցին մէջ միշտ առաջինն էր։ Այնպէս որ ուսուցիչներուն, մինչեւ իսկ պարոն տնօրէնին ուշադրութիւնը գրաւած էր։ Իր ազատ ժամերուն տանը մէջ Վանայ Ձայն ձայնասփիւռը բարձր բացած յայտագիրներուն կը հետեւէր։ Արդեօք Լուսիկն ու մեծ հայրիկը մտիկ Կեցիր, մտիկ ըրէ, հետեւիր, սպասէ։ Մի աջավեր աղջիկս։ Ուրեմն անհամբեր կը սպասէր կիրակի օրերը Լուսիկն ու մեծ հայրիկը յայտագրին եւ անպայման կը մասնակցէր մրցում խաղերուն եւ նուէրներ ալ կը շահէր։ Վայ։ Չգիտես ո՞վ է։ Օր մը Լուսիկն ու մեծ հայրիկը յայտագրին ընթացքին հեռաձայնային խաղի մը ատեն, ահա, Եւ ի՞նչ ըսաւ։ Հոս բան պատահեցաւ։ Ի՞նչ եղաւ։ Հոս մի տխրիր, զգոյշ, ես սկիզբը ցնցուեցայ, բայց իրաւունք է, ճիշդ է։ Տեսնենք, ի՞նչ ըսաւ։ Զանգահարեց եւ նկատողութեան յանձնեց ըսելով, որ որ դպրոցը կ'երթաս չեն ըսեր, այլ որ դպրոցը կը յաճախես։ Ա, վայ, այսպէս ըսաւ։ Զոր անուշադրութեամբ վրիպած էր մեր յայտագրի ընթացքին։ Իրաւունք ունի։ Աւելցուց ըսելով, որ պէտք է հայերէնը ճիշդ հնչենք։ Ապրիս Վանա, իրաւունք ունիս եւ շնորհակալ ենք։ Եւ Վանայ Ձայն։ Այո, ատոր համար զուգադիպած է, չէ՞։ Ուրեմն, ի՞նչ եղաւ անկէ վեր, ապրիս Վանա, իրաւունք ունիս եւ շնորհակալ ենք ճշդումիդ համար, ըսաւ յայտագրին հաղորդավարուհին։ Լուսիկը։ Լուսիկը։ Վանա իր բնակավայրը, Վանայի բնակավայրը, նեղ փողոցի մէջ ըլլալուն պատճառաւ շատ նեղութիւն կը զգար, երբ դրացիները իրենց պատկերասփիւռները բարձր բացած զանազան երգեր մտիկ կ'ընէին, որոնց շարքին թրքերէն երգեր։ Վայ։ Օրին մէկը, ապրիլ 24 էր, ինչպէս այս ուրբաթ պիտի ըլլայ։ Դպրոց չկար։ Վանա երբ կը պատրաստուէր սկաուտական տարազը հագուելու համար, ուրեմն սկաուտ էր ըստ, որովհետեւ Անթլիասի մայրավանք պիտի ուղղուէր 1915-ին հայոց ցեղասպանութեան 1.5 միլիոն սրբատասուած նահատակներուն ոգեկոչումին ներկայ գտնուելու։ Յանկարծ կը պատրաստուէր հագուելու, յանկարծ ականջին լսուեցաւ անախորժ թրքերէն երգ մը։ Ի՞նչ պիտի ընէ արդեօք։ Զայրույթով գնաց եւ դրացիին դուռը բախեց ըսելով որ. «Դուք չէք ամչնար, չէք յիշեր որ ասոնք մեր» Արդեօք հայ էին դրացիները։ Մտիկ ըրէ, համբերէ հիմա կը տեսնես աղջիկս։ Ուրեմն դուռը զարկաւ եւ ըսաւ. «Դուք չէք ամչնար, չէք յիշեր որ ասոնք մեր նախահայրերը ջարդեցին ու մեր սրբազան հողերէն մեզ քշեցին ու գրաւեցին, որուն հետեւանքով է որ մենք օտար ափերու մէջ կ'ապրինք այսօր»։ Յանդիմանեց։ Տան տիրուհին, ուրեմն հայ է, քմծիծաղով մը պատասխանեց ըսելով. «Աղջիկս, 100 տարիներ անցած պատմութեան մասին կը խօսիս»։ Ա, այսպէս կը խօսին, չէ՞։ Հեգնանքով։ Եղած է, վերջացած, անցած բան մըն է։ Այդ ժամանակին էր, հիմա ի՞նչ։ Վանա սուր նայուածք մը նայեցաւ այսպէս, սուր նայուածքով մը, եւ վրիժառու ձայնով պատասխանեց ըսելով. «Յարգելի տիկին, եթէ դուն այսպէս կը խորհիս, հապա ի՞նչ բան կը դաստիարակես քու զաւակներուն։ Արդէն ոչ հայկական, այլ օտար վարժարան կը յաճախեն, գրեթէ գաղափար չունին հայերու մասին, մեր ազգային արժէքներու մասին, մեր պահանջատիրութեան մասին։ Գաղափար չունին»։ Դրացուին ամօթահար դէմքը կարմրեցաւ ու ոչ մէկ պատասխան։ Վանա այսքանով բաւարարուած թողուց ու մեկնեցաւ իր պարտականութեանը։ Յաջորդ օրը Վանային համար անհաւատալի եղաւ, երբ այդ միեւնոյն դրացուին տունէն հայերէն երգերու ձայներ սկսաւ լսուիլ։ Ինչ լաւ։ Փոքրիկ Վանան յաջողեցաւ այս ընտանիքին ընթացքը փոխել։ Անակնկալը այն եղաւ, աւելի մեծ անակնկալ մը, որ յաջորդ տարին դրացուին իր զաւակները Վանային յաճախած հայկական վարժարան արձանագրեց։ Լաւ է, չէ՞։ Կեցցես Վանա, միշտ կեցցես, ահաւասիկ պատմութիւնը։ Տեսա՞ք։ Ուրեմն, մեծ հայրիկ, ըսենք, որ, ինչպէս ըսիր, հայկական դպրոցը որքան ազդեցութիւն ունի, շատ կարեւոր է, անշուշտ։ Շատ կարեւոր է։ Եւ մեր ընկերները հայ կ'ըլլան։ Գիտես, մեծ հայրիկ, ուրիշ բան մըն ալ ըսեմ, մեր տունը Ճեմարան դպրոցին դիմաց է, ճիշդ։ Այո։ Այսինքն, զբօսանքներուն ես կրնամ լսել, ինչ կ'ընեն, չէ՞։ Այո։ Եւ այս շաբաթ զբօսանքներուն կրնամ ըսել, որ ամէն զբօսանք այսպիսի հայրենասիրական երգեր, այսպէս փոքրիկները զբօսանքի ոգեւորեն, կունկնդրեն, եւ որքան ուրախ կը զգամ, եւ, այսինքն, ինչ լաւ բան, ասի պէտք է, այո, հայկական վարժարան է, որ կ'ըսենք, ըսին, մենք շատ կը սովորենք։ Շատ անգամներ, անգամ ձայներէն կ'արթննամ, բայց ուրախ կ'արթննամ։ Շատ լաւ է, հոյակապ բան է, հոյակապ բան է։ Ուրեմն, երբ որ մեզի միշտ կոչ կ'ուղղեն, ըլլայ մեր եկեղեցիները, ըլլայ մեր հոգեւոր պետերը, ամէն տեղերէն մեզի կոչ կ'ուղղեն, բոլոր հայերուն կոչ կ'ուղղեն, որ ձեր զաւակները հայկական վարժարաններ թող յաճախեն, որովհետեւ շատ կարեւոր է։ Հիմա մենք, շատեր կարծեն, թէ լաւ, հայերէնով, հայերէն պիտի սորվի, ինչ պիտի ըլլայ, ինչ պէտք կայ։ Ինչո՞ւ նիշով է հայերէնը։ Ինչո՞ւ նիշով է նախ հայերէնը, կրօնը ինչո՞ւ համար նիշով պիտի ըլլայ, թող չըլլայ, երկու։ Առաւել ուրիշ պատճառաբանութիւններ ալ կան, կ'ըսեն, մենք արդէն Լիբանանի մէջ կ'ապրինք, արաբերէն աւելի կարեւոր։ Շատ լաւ, մենք ալ, ինչո՞ւ հայկական վարժարանի մէջ չեն սորվեցեր արաբերէն, անգլերէն, ֆրանսերէն, ամէն տեսակ բան կայ։ Հայերէն ալ կ'աւելնայ վրան, պայուսակը կը ծանրանայ եղեր, պատճառաբանութիւն են, վնաս չունի։ Մեր մեծերը, պետերը, կարեւոր, այսինքն մեր բոլոր ղեկավարները, երբ որ կ'ըսեն հայկական վարժարան թող յաճախեն, նպատակը բոլորովին տարբեր է մեր հասկացողութենէն, կամ այս մեր հասարակութենէն, բոլորովին տարբեր, աղջիկս։ Օրինակ, եթէ այսօր մենք այստեղն ենք, Վանայ Ձայնի մէջ ենք, չէ՞։ Մեր շէնքի մէջ ի՞նչ ունինք վարը, գրադարան, գրատուն մը ունինք, չէ՞։ Այո, Համազգայինի գրատունը։ Ի՞նչ գիրքեր կ'ընդգրկէ ներսը։ Հայերէն գիրքեր, հայերէն ճոխ, հարուստ այնպիսի գիրքեր, որ մեր երեխաները, պզտիկներէն մինչեւ մեծ, որու որ կ'ուզէ, ով որ կ'ուզէ, իրենց հետաքրքրող ահագին տեսականի գիրքեր կան։ Ասոնք ինչո՞ւ համար չօգտագործենք, մանաւանդ որ մեզի կը սորվեցնեն հայերէն խօսիլը, հայերէն այդ լեզուն պահպանելը, այդ արժէքները պահպանել, պատմութիւնը գիտնալ, շատ մը բաներ գիտնալ, նոյնիսկ հայերէնով տարբեր երկիրներու մասին տեղեկութիւններ ունինք, այսինքն կարելի է գտնել, բայց հայերէնով ամենէն դիւրինն է։ Այս ձեւով մենք այստեղը կը հարստացնենք մեր երեխաները, իրենց գիտելիքները, իրենց, ըսենք, իմաստ կու տանք հայերէնի, այս է որ մենք կը պահանջենք մեր բոլոր հայ ժողովուրդի։ Ուրեմն, փոքրիկներ, լաւ լսեցիք դուք պատմութիւնը, բայց նաեւ ուշադրութիւն դարձուցէք, դարձեալ պիտի կրկնեմ, ուրբաթ օրը պտոյտի օր չէ։ Ուրբաթ օրուայ արձակուրդը միայն տունը պառկելով, դպրոց չի գացելով ժամանակ անցնելու օր չէ։ Պէտք է ելլէք, դուք ալ ըսէք. «Նայեցէք, բան մը չի կայ։ Լուսիկ աղջիկս, ի՞նչ է կարծիքդ։ Եկուր մեր փոքրիկները այդ օրը թող, հիմա պարտականութիւն մը տանք»։ Շատ լաւ, արագ մը միտքս բան մը ինկաւ։ Շատ լաւ, մեծ հայրիկ։ Պարտականութիւն պիտի տանք մեր բոլոր փոքրիկ, անոնք, որոնք մեզ կը լսեն հիմա, եւ բոլորն ալ պիտի ընդունինք։ Այո։ Մինչեւ գալ կիրակի, մեր յայտագրին օրը, թուղթ մատիտ առնեն եւ գծեն մեզի Ծիծեռնակաբերդ Հայաստանի մէջ յուշահամալիրը եւ Պիքֆայայի Լիբանանի մէջ յուշարձանը։ Դժուար է, որ մէկը որ կրնան։ Այո, դիւրինը։ Որ մէկը որ կրնան, իրենց ծնողները պիտի օգնեն անշուշտ, վստահ։ Եւ պիտի խնդրեմ, յառաջիկայ կիրակի մեծ թիւով գծեցէք եւ բերէք մեզի, իսկ ան որ լաւագոյնը գծած է, կրցած է յաջողցնել, ներկայացնել, նախ բոլորին նուէր պիտի տանք։ Այո։ Ես կը խոստանամ, բոլորին նուէր։ Իսկ ան որ լաւ գծած է, յատուկ նուէր մը իրեն համար։ Ուրեմն, ընկերներ, մրցումը հետեւեալն է։ Լաւ մտիկ ըրէք։ Մեծ հայրիկը մրցում մը կազմակերպած է։ Եւ ինքնագլուխ եղաւ, կը ներէք, տնօրէնութեան ալ կարծիքը չառի, բայց ահաւասիկ հայրենասիրական Մեծ հայրիկը այսպէս քաջալերուեցաւ։ Այո։ Ուրեմն մեծ հայրիկ շատ լաւ գաղափար է, այդ ալ ըսեմ։ Պիտի գծէք գծագրութիւն մը ապրիլ 24-ի նուիրուած, այդ ալ ըսենք, կամ Ծիծեռնակաբերդը։ Երրորդն ալ կայ։ Երրորդն ալ կայ։ Ուրեմն, ոչ, առաջինը, Ծիծեռնակաբերդ, այսինքն Հայաստանի մէջ յուշահամալիրը, որ կը տեսնէք, ահաւասիկ ճիշդ Լուսիկին ետեւը ձախ կողմ եթէ նայիք, կը տեսնէք, այդտեղ կայ նկար մը։ Ուրեմն երկրորդը Պիքֆայայի յուշարձանը, երրորդը Արցախի տատիկ ու պապիկ։ Այստեղ է։ Ահաւասիկ։ Այս երեք նկարներէն մէկ հատը ընտրեցէք, գծեցէք եւ մեզ ներկայացուցէք։ Արդէն հազիւ որ ներկայացուցէք, նոյնիսկ եթէ լաւ չէք գծած, նուէր պիտի ստանաք։ Իսկ ան որ լաւ գծած է, լաւ նուէր կ'առնէ։ Ստուդիօ պիտի գան, չէ՞։ Այո, հոս պիտի գան, այո, այո։ Հոս պիտի գան։ Հոս պիտի գան, ամէն հոս հաւաք պիտի։ Մեծ հայրիկ, ես այսօր անհամբեր եմ։ Եռուզեռ պիտի ըլլայ գալ կիրակի օր։ Այսօր անհամբեր եմ իրենց նուէր շահեցնելու։ Երգը ունկնդրենք եւ ապա այսօրուան հարցումը անցնենք։ Շատ լաւ։ Ուրեմն, ընկերներ, լաւ, լաւ, լաւ պատրաստուեցէք այսօրուան հարցումին, երգը ունկնդրենք եւ ապա այսօրուան հարցումը ձեզի կ'ըսենք։ Ապրիք, ապրիք, ահաւասիկ այս երգը որ լսեցին մեր ընկերները, վստահ հիմա խանդավառ են եւ կը սպասեն մեր հեռաձայններու, ասենք, պատասխաններ տալու մեզի։ Մեծ հայրիկ, այսօրուան հարցումը։ Այո։ Քանի, դուն կ'ըսես, լաւ, մեծ հայրիկ, դուն ըսէ հարցումը։ Չէ, աղջիկս, դուն, ես քեզի ըսի արդէն ինչ է հարցումը, դուն յայտարարէ։ Մեծ հայրիկը, ինչպէս գիտէք, ինքը հարցումները կը հարցնէ, բայց ինձի որովհետեւ ըսաւ հարցումը ինչ է, Անշուշտ, աղջիկս, քեզի կ'իյնայ այսօր։ Ուրեմն, քանի տարի անցած է մեր հայկական Հայոց ցեղասպանութեան։ Այո։ Քանի տարի, մեծ հայրիկ։ Պիտի չըսեմ, մեր ընկերները պիտի ըսեն, Հայոց ցեղասպանութեան քանի տարի անցած է։ 111։ Ուրեմն դուք պիտի ըսէք մեզի, պիտի հեռաձայնէք եւ ճիշդ պատասխանը մեզի պիտի փոխանցէք։ Այո։ 71748651-ը կրկնեմ, 71748651։ Ուրեմն այսօրուան բախտաւորը պիտի ստանայ տոմս մը Dreamland Playground Fun Art-էն, որպէս երթայ եւ playground-ի մէջ խաղայ։ Իսկ գալ կիրակի օրը, անոնք, որոնք մեր հայտարարած Անոնք, որոնք մեզի հետ կապուին եւ պատրաստ ըլլայ իրենց գծագրութիւնը, պիտի ներկայանան, բոլորը նուէր պիտի ստանան։ Ի՞նչ պէտք է գծեն, մեծ հայրիկ։ Ուրեմն, երեք տեսակ նկարներ մենք զասը, պատկերներ են։ Մէկը Հայաստանի մէջ, Երեւան, Ծիծեռնակաբերդի յուշահամալիրն է, երկրորդը Լիբանան Պիքֆայայի մէջ, մայրավանքը վերը Պիքֆայայի յուշարձանը, իսկ երրորդ Արցախի տատիկ ու պապիկը։ Հեռաձայն ունի։ Ահաւասիկ հեռաձայնը։ Ալո։ Ալո։ Ինչպէ՞ս ես, Լեոն։ Լաւ եմ, դուն։ Ես շատ լաւ եմ։ Լեոն, պատմութիւնը մտիկ ըրի՞ր։ Ոչ, հիմա մտիկ կ'ընէի նոր։ Հիմա միացար մեզի։ Լաւ, Լեոն, ես քեզի հարցում մը ունիմ, ուրբաթ օրը ի՞նչի օր է։ Ապրիլ 24։ Ի՞նչ պիտի ընես։ Ի՞նչ պիտի ընես այդ օրը։ Դպրոց չի կայ, չէ՞։ Պիտի քալենք դպրոցով։ Ահա, ապրիք, շատ ապրիք։ Լեոն, հարցումը, քանի՞ տարի անցաւ Հայոց ցեղասպանութեան։ 111։ Ապրիս, Լեոն, շատ լաւ, տեսնենք, նայենք միւս ընկերը ճիշդ պիտի պատասխանեն։ Ուրեմն, այո։ Ես հիմա Արցախի գլխարկ պատրաստեցի։ Իսկապէս, նկարէ, անպայման կ'ուզեմ տեսնել։ Մամաս ինծի մի նկարէ գլխարկով։ Շատ լաւ, անհամբեր եմ տեսնելու այդ Լաւ, գլխարկը։ Լսեցիր, որ մենք յայտարարեցինք, որ գալ շաբաթ, գալ կիրակի Ուրեմն գալ կիրակի, եթէ գծագրութիւն մը գծես, կամ Ինչի՞ մասին է գծագրութիւն, գիտես, լսեցիր։ Ի՞նչ պիտի գծես։ Ոչ։ Ծիծեռնակաբերդը եթէ գծես։ Ծիծեռնակաբերդը եթէ գծես, նուէր պիտի շահիս։ Ծաղիկը կրնամ գծել։ Անմորուկ ծաղիկը կրնան։ Լաւ, շատ լաւ, շատ լաւ։ Կրնաս։ Ատ ալ կ'ըլլայ, այո։ Կրնաս։ Այո, ան որ կրնայ, անմորուկ ծաղիկն ալ։ Եւ կու գաս մեզի այստեղ, կու տաս գալ կիրակի, այսպէս հետը տալ։ Անձամբ պիտի գաս։ Անձամբ պիտի գաս, դուն ալ լայվ կ'ըլլաս մեզի հետ եւ անպայման նուէր ալ կը շահիս։ Համաձա՞յն ես։ Կը տեսնուի։ Ընկերներուդ ալ ըսէ, անոնք, որոնք կը փափաքին, թող գծեն եւ թող գան կիրակի օրը յայտագրին։ Բոլորը պիտի շահին։ Անպայման կու գամ կիրակի։ Շատ լաւ, ապրիս Լեոն, ապրիս, Լեոն, ապրիս։ Ինչ լաւ հայերէն կը խօսի, չէ՞, մեծ հայրիկ։ Շատ լաւ, ուրախ ենք ատոր համար, շատ, ապրիս։ Ընկերներ, մեր այսօրուան հարցումն է՝ Հայոց ցեղասպանութեան քանի՞ տարի անցած է։ Ընկերներ, եթէ գիտէք պատասխանը, հեռաձայնեցէք 71748651 թիւին։ Ես զբաղուած եմ, աղջիկս թուղթերը կը պատրաստեմ անուններ արձակելու համար, այո, վնաս չունի, եթէ մեր ընկերները ըսեն, թէ մեծ հայրիկը ինչ կ'ընէ, գլուխը ծռեր է, թուղթերը կը պատրաստեմ, կը պատրաստեմ, որպէսզի ձեր անունները արձանագրեմ այստեղ։ Ուրեմն, ընկերներ, մեր հեռաձայնի թիւն է 71748651։ Անհամբեր ենք ձեր հեռաձայները եւ ձեր պատմութիւնները լսելու։ Եթէ տեղեկութիւններ ունիք, ձեր տեղեկութիւններն ալ անհամբեր ենք լսելու։ Անպայման։ Մինչ այդ մենք երգ մը լսենք, մինչեւ հեռաձայն մսանք։ Շատ լաւ, լսենք երգ մը։ Ուրեմն, Այո, շատ լաւ, շատ լաւ, աղջիկս։ Ընկերներ, կոմենտներ գրուած է, ես պիտի կարդամ, բայց աւելի լաւ կ'ըլլար, եթէ հեռաձայնէիք, բայց վնաս չունի։ Թերեւս չի կարողացան հեռաձայնել, վնաս չունի։ Հարութ Զեյթունեան կ'ըսէ 111 տարի, Հարութ Զեյթունեան, այո, կ'ըսէ 111 տարի։ Սոնիա Չափարեան Թոփճեան կ'ըսէ 111 տարի։ Հիմա անունը այդպէս է, չեմ գիտեր փոքրիկին անունը ինչ է, եթէ կրնաք մեզի օգնել։ Տեսնեմ, մէկ հատ, ինչ էր անունը, Սոնիա։ Սոնիա Չափարեան Թոփճեան, բայց պզտիկին անունը չեմ գիտեր, եթէ կրնաք պզտիկին անունը գրել։ Ընկերներ, այսօրուան հարցումն է՝ Հայոց ցեղասպանութեան քանի՞ տարի անցած է։ Ուրեմն, կրնաք հեռաձայնել մեր թիւին՝ 71748651։ Եթէ կրնաք հեռաձայնել, նաեւ կրնանք հարցում ալ հարցնել, դուք ալ մեզի հարցում հարցնել, կամ տեղեկութիւն մը տալ։ Մեծ հայրիկ, այսօրուան նուէրը պիտի ըլլայ Trioland Playground-էն տոմս մը, որպէսզի փոքրիկները երթան եւ այնտեղ playground-էն ներս խաղան։ Օր մը ինծի չտարիր, աղջիկս, օր մը չտարիր զիս։ Մեծ հայրիկ, դու միշտ զբաղած ես։ Այս անգամ մասնաւոր պիտի պարապիմ եւ կու գամ։ Անպայման միասին կ'երթանք կը խաղանք։ Անպայման կ'ուզեմ, այո։ Ուրեմն, ընկերներ, կը յիշեցնեմ մեր թիւը՝ 71748651, Հայոց ցեղասպանութեան քանի՞ տարի անցած է։ Ան որ ճիշդ կը պատասխանէ, նուէր կ'առնէ, այո։ Ուրեմն, շարունակենք երգը, կը սպասենք ձեր հեռաձայնները։ Հեռաձայն ունինք նենք ձեր կողմէ։ Ալօ։ Ո՞վ է մեզ հետ խօսողը։ Ալին Պոյաճեան։ Ալին Պոյաճեան, ինչպէ՞ս ես, Ալին։ Լաւ եմ։ Ո՞ւր ես։ Մենք լաւ ենք, դուն ո՞ւր ես։ Տունը։ Ա, տունը։ Եւ հարցումը լսեցի՞ր։ Այո, վստահ։ Յայտագրի սկիզբէն կը լսէիր կամ կէսէն։ Էջէն։ Սկիզբէն կը լսէր արդէն, այո, սկիզբէն։ Ուրեմն պատմութիւնը մտիկ ըրի՞ր։ Այո։ Սիրեցի՞ր պատմութիւնը, հաւնեցա՞ր ատ աղջիկան, Վանայ անունը։ Այո։ Շատ լաւ։ Ալին, Հայոց ցեղասպանութեան քանի՞ տարի անցաւ։ 111։ 111։ Տեսնենք վերջապէս ճիշդ է կամ ոչ։ Ալին, դուն ուրբաթ ի՞նչ պիտի ընես, որոշա՞ծ էք։ Ոչ։ Այսինքն դպրոց չկայ։ Պիտի երթաք մայրավանք, ո՞ւր պիտի երթաք, ի՞նչ պիտի ընէք։ Այո, թերեւս։ Այո, պէտք է, պէտք է երթաս, չէ՞։ Այո։ Վստահ պիտի երթաք։ Դպրոցով ալ կ'երթաք, վստահ եմ։ Գիտէք չէ՞, ինչու համար պիտի երթանք։ Ինչու համար, որ համար։ Այո, որովհետեւ ապրիլ 24-ն է։ Այո, ի՞նչ եղած է ապրիլ 24-ին, ի՞նչ եղած է 1915 թուականին։ 1.5 միլիոն հոգի մեռան։ Այո։ Ապրիս, ապրիս, այո, ատոնց, ուրեմն, յիշատակին, սրբադասուած նահատակներուն համար պիտի երթանք եւ մենք պիտի պահանջենք այս տարի։ Մեր պիտի պահանջենք մեր հողերը, մեր արդար իրաւունքները։ Ապրիս, ապրիս։ Անցեալ կիրակի շատ ուրախ էի։ Ես, մենք աւելի ուրախ էինք, ինքը մեր հիւրն էր անցեալ կիրակի։ Այո, գիտեմ, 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 կիրակնօրեայ կ'երթայ, չէ՞։ Այո, երկու հատ, ոչ, իր ազգականը երկու հատ կիրակնօրեայ կ'երթայ։ Ուրեմն, բայց ինքն ալ կ'երթայ։ Այո, ինքն ալ կ'երթայ։ Հա, Վարդանանց կ'երթայ։ Իր ուսուցչուհին տեսայ քիչ առաջ հարցուց, որտեղ շատ ուրախ էր ուսուցչուհին, լսեր է։ Ալին, քիչ առաջ լսեցի՞ր մեծ հայրիկը ինչ ըսաւ, ով որ գծագրութիւն մը գծէ, ապրիլ 24-ի, ըսենք, կամ Անմոռուկ ծաղիկը, կամ Ծիծեռնակաբերդը, կամ Պիքֆայայի յուշարձանը, կամ Արցախի նուէր կը շահի։ Կրնա՞ս գծել։ Եւ ամենալաւ գծողը նուէր ալ ունի։ Այո։ Ուրիշ նուէր ալ ունի։ Կը սպասենք քեզի։ Ցտեսութիւն, Ալին։ Ցտեսութիւն։ Ցտեսութիւն։ Ուրեմն, ընկերներ, այսօրուան հարցումն է։ Ուրեմն, Հայոց ցեղասպանութեան քանի՞ տարի անցած է։ Հայոց ցեղասպանութեան քանի՞ տարի անցած է։ Այս է։ Ուրեմն, ընկերներ, արդէն դուք վստահ եմ, հինգշաբթի օր դպրոցով մայրավանք կ'այցելեն, կարծեմ պատարագ մըն ալ կ'ըլլայ, չէ՞։ Կամ յայտագիր մը կազմակերպած կ'ըլլան, աշակերտները։ Հոն ծաղկեփունջեր, ծաղկեպսակներ կը զետեղեն այդ յուշակոթողին կամ այդ մատուռի մէջ, ուր որ դրուած են, բերուած են այդ ոսկորները մեր նախահայրերուն, անոնք որոնք գտնուած էին հողերու տակ, այդ տեղը դիմացը, յարգանքի տուրք որպէս բոլոր դպրոցներէն կ'երթան եւ հոն ծաղկեպսակներ կը զետեղեն, այո, այո, առ ի յիշատակ։ Ինչ լաւ բան է, չէ՞, մեծ հայրիկ, որ դպրոցով միասին, ընկերներով միասին մայրավանք կ'երթան եւ միասին, Ատի քեզ, ասենք, այո, քեզ ինչ կը խորհրդանշէ, աղջիկս, այսպէս հաւաքական, ասենք, այս տեսակ բաներու ներկայ գտնուիլը, հաւաքական։ Ասի կը նշանակէ կամ կը խորհրդանշէ մեր միասնականութիւնը։ Այսինքն, մէկ հոգիով ծափ չի ծափուիր։ Ինչ որ այսպէս ազգային ծրագիրներ կան, աշխատանքներ կան, բոլորս միասին ձեռք ձեռքի տալով որ կրնանք յաջողցնել, Այո։ ինչ կ'ըսէ առածը, հա՞։ Միութեան մէջ է, չէ՞, ուժը։ Այո, ուժը զօրութիւնը, զօրութիւնը միութեան մէջ է։ Հետեւաբար, մեր այս գաղափարը, որ եղած է դպրոցական աշակերտներով բոլոր միասին երթալ, պտոյտ մը չէ։ Ատա պիտի յիշեցնենք մեր ընկերներուն։ Երբ օթոքար նստած են մինչեւ երթան մայրավանք, ճամբան երգերով, չէ, աւելի յարգանքով պիտի երթանք, աւելի լուրջ պիտի երթանք, որպէսզի նաեւ դուրսը ժողովուրդ, օտարներ, երբ տեսնեն, թէ այս դպրոցական օթոքարները կ'երթան, ինչ բանի համար կ'երթան, պէտք է զգան, անդրադառնան, որ լուրջ գաղափար մը, ծրագիր մը կայ, բան մը կայ։ Ընկերներ, այդ ալ պիտի ըսեմ, դուք շատ ինծի անուն, մականուն եւ պատասխանը կը գրէք, պիտի խնդրեմ հեռաձայնէք։ Նոյնիսկ եթէ WhatsApp call ընէք, կ'ընդունինք, բայց աւելի լաւ է, որ հեռաձայնը ըլլայ, ձեր ձայնը լսենք, ձեզի Այո, լսենք, որպէսզի գիտնանք։ Մեր հեռաձայնի թիւն է 71748651։ Մինչ այդ, պարոն Հրայր Զաքարեանը comment գրած է, տեսնենք ինչ գրած է։ Ինչ գրած է։ Hello, մեծ հայրիկ եւ Hello։ Լուսիկ, ձեր վարձքը կատար, բարեւ։ Շնորհակալութիւն, ձեզ ալ, ձեր ալ վարձքը կատար։ Ուրեմն Միացյալ Նահանգներէն մեզի կը դիտէ, չէ՞։ Այո, վստահ եմ, իրենք ալ շատ ծրագիրներ ունին, այո, աշխատանքներ։ Ապրիլ 24-ին։ Եթէ պէտք ըլլայ, մենք Լուսիկ ու մեծ հայրիկը կ'երթանք եւ այնտեղ յայտագիրները կը ներկայացնենք, այսպէս ազգային յայտագիրներ նաեւ։ Շատ լաւ։ Ուրեմն, կ'ուզեմ տեսնել Լեոնը գլխարկ մը շինած է եղեր Արցախի, նկար ուղարկած է, տեսնենք։ Եթէ նկար ուղարկած։ Այստեղ ալ պատասխան մը ունինք, լսենք։ Լսենք։ Զէյթունլեանը 111 տարի անցել։ Հարութ Զէյթունլեան գրեցինք մենք քիչ առաջ։ Այո։ Գրեցինք, ուրեմն ճիշդ է։ Մեր Հարութ Զէյթունլեան, չէ՞ որ քիչ առաջ ըսինք voice թող ղրկէ, մեզ համար ուղարկեց voice-ը։ Շատ լաւ, շատ լաւ։ Ճիշդ ես, Հարութ։ Ուրիշ, տեսնենք։ Գլխարկը, վայ, Լեոնին գլխարկը շատ սիրեցի։ Տեսնեմ ինչ է։ Այս գլխարկով անպայման գալ կիրակի, Լեոն, եկուր։ Օ, աս ինչաւոր բան է, Լեոն։ Ուրեմն, Լեոն, անպայման գալ կիրակի։ Ապրես։ անպայման այս գլխարկով ներկայացիր, իսկապէս շատ լաւ գլխարկ մը։ Ասկէ վերջ ես ալ այդ գլխարկէն դնեմ։ Իսկապէս։ Ուրեմն, ընկերներ, վերջին խօսք, մեծ հայրիկ, որովհետեւ 4 վայրկեան մնացած է։ Ժամանակ չի մնաց։ 4 վայրկեան մնացած է, մեծ հայրիկ։ Սիրելի փոքրիկ ընկերներ, ուրեմն, նկատի ունեցէք, վաղը դպրոց պիտի երթանք, բայց մինչեւ այս շաբաթ, այո։ Այո, բոլոր նուիրուած է Հայոց Ցեղասպանութեան յիշատակին համար, որ 1,5 միլիոն նահատակներ, սրբադասուած նահատակներ ունինք մենք։ Պիտի երթանք անոնց յարգանքի համար, մեր տուրքը վճարելու։ Ուրեմն այս շաբաթ մենք պէտք է բոլոր մեր մտածողութիւնը այդ ըլլայ, տարբեր խաղեր չխաղանք, այլ մտածենք անոր մասին, մեր դասերուն մէջ լաւ հետեւինք, շարունակենք մեր ուսուցիչներուն, ուսուցչուհիներուն, բոլոր ցուցմունքներուն հետեւիլ, լսել, մտիկ ընել եւ անշուշտ հանրային ընդհանուր, եւ որ պիտի տեսնենք, թէ ինչ կ'ըլլայ, ինչ տեղի կ'ունենայ, բոլորս միասին մասնակցինք, որպէսզի գիտնայ թուրքը, որ ժամանակին ինչ ըսած էին մեզի համար, թուրք ցեղասպանութեան ատեն, մեզի ջնջել, չէ՞։ Բոլորին բնաջնջել, երկրի մակերեսէն ջնջել, մէկ հոգի, մէկ հոգի պիտի ձգէին որպէս նմուշ թանգարանի մէջ, ահաւասիկ մենք ամէնքս թանգարանի սերունդ ենք, չէ՞։ Ուրեմն, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, գալ ուրբաթ արձակուրդ է, ոչ թէ պտոյտի արձակուրդ, այլ ոգեկոչման օր է, որու մեր 1,5 միլիոն սրբադասուած նահատակներուն։ Ամսուն 23-ին ալ արդէն, ինչպէս մեծ հայրիկը ըսաւ, հսկումը տեղի կ'ունենայ, այո։ Բոլորս ներկայ պէտք է ըլլանք, չէ՞։ Այո, այո, աղջիկս։ Ուրեմն, ընկերներ, ճիշդ է, այսօրուան մեր նիւթը, ըսենք, շատ ուրախ, ըսենք, նիւթ մը չէր, որովհետեւ դժբախտաբար Չէ, կարեւոր նիւթ է, չէ, բայց կարեւոր նիւթ է։ Կարեւոր նիւթ է, անշուշտ, այլեւս մենք պիտի չի լանք։ Որովհետեւ մենք հայ ենք, չէ՞։ Այլեւս մեզի համար սուգ չի գայ։ Ընդհակառակը, մենք պահանջատէր ենք, ինչպէս որ այս տարուայ կարգախօսն է, պահանջատէր մինչեւ արդար հատուցում։ Հատուցում։ Ուրեմն, մեծ հայրիկ, ես հիմա պիտի ընտրեմ թուղթ մը։ Շատ լաւ։ Տեսնենք, նայենք, ով է այսօրվա բախտաւորը։ Մեծ հայրիկ, մեծ հայրիկ, մեծ հայրիկ։ Տեսնենք, ով է։ Հարութ Զէյթունեան։ Հարութ, ուրտեղ են որ։ Հարութ Զէյթունեան։ Ուրեմն շնորհաւոր ըլլայ, Հարութ Զէյթունեան, դուն շահեցար տոմս մը Trioland Playground-էն Ֆանարի մէջ, որպէսզի երթաս եւ playground-ի մէջ խաղաս։ Այնտեղ կան թրամպոլիններ, օրորոցներ։ Բայց ուրբաթ օրը պիտի չերթաս։ Ուրբաթ օրը չէ, անշուշտ։ Հարութ, կրնայ մաման վանաձայնէն տոմսդ ստանալ Trioland Playground-էն։ Երբ, վաղը։ Եւ վաղը, մյուս օր։ Ժամը 9-էն ետ, այո, 10-էն ետ։ Ժամը 9-էն 1։ 9-էն 1-ի միջեւ։ Շատ լաւ։ Իսկ, այո։ Ուրեմն, Հարութ Զէյթունեան, շնորհաւոր ըլլայ։ Շատ լաւ։ Իսկ դարձեալ յիշեցնենք։ Այո, դարձեալ յիշեցնենք։ Ուրեմն, ընկերներ, մեծ հայրիկը խաղ մը կամ մրցում մը յայտարարեց ինքը, այսպէս քիչ առաջ, այսպէս խնդավառուեցաւ։ Սրտաբուխ խաղ մըն էր։ Այո, ուրեմն պիտի գծէք գծագրութիւններ, կրնաք գծել երեք, չորս տեսակ գծագրութիւններ, կամ Պեքֆայայի այդ յուշարձանը, կամ Անմոռուկ ծաղիկը, կամ Հայաստանի կամ մամիկն ու պապիկն ու տատիկը, տատիկը եւ Ծիծեռնակաբերդի յուշահամալիրը։ Անշուշտ, եւ կարծեմ, որ ամենաշատ այդ մէկը պիտի գծեն։ Եւ ծաղիկը անմոռուկ, վստահ եմ։ Իսկ եթէ, այդ ալ աւելցնեմ, եթէ ան որ ձեռային աշխատանք կ'ընէ, այսինքն ոչ գծագրութիւն, պզտիկ ասանկ մակետ մը կը պատրաստէ, բերէ, այդ ալ ընդունելի է։ Ուրեմն, ընկերներ, բոլորը նուէրներ պիտի շահին, բայց լաւագոյն, ըսենք, լաւագոյն գծագրութիւնը մեծ նուէր պիտի ստանայ։ Այո։ Ուրեմն, ընկերներ, կը տեսնուինք գալ կիրակի ժամը 7-ին։ Բոլոր միասին միացէք մեզի եւ անպայման մեզի հետ կապուեցէք, եթէ նկար ունիք եւ պիտի գաք, որպէսզի մենք ալ ձեզի տեղեկութիւններ տանք եւ ընդունենք։ Մեծ հայրիկ, կը հանդիպինք միասին գալ կիրակի ժամը 7-ին։ Վանայ Ձայն։ Վանայ Ձայն։ Ցտեսութիւն։ Մեծ հայրիկ, մեծ հայրիկ, ո՞ւր ես։